Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 maˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ-oꞈ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ lawˬ-oꞈ. Pawehˇ te-oˆ. Heh hk'aw lo k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve yehˬ paˇ lo gaˬ leh chaw teˇ hpaˍ zuhˆ-ehˍ shaˉ-ehˍ deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve naˍ yawˇ dawˇ ve, yaꞈ shawˉ ngaˬ k'ai htaˇ neˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-a ve aˬ. Maˇ heˆ leh aˉ hk'aw ngaˬ pa teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh naˍ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Chi pa taw aˉ hk'aw chi ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, nawˬ hui meh aˬ htoꞈ ma te ve le, zuhˆ-ehˍ shaˉ-ehˍ deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te chehˇ ve tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nawꞈ paˇ-e ne, a nyi hk'awꞈ suhˍ nyi hk'awꞈ hpaweh ve nawˬ nyi paˍ aˉ hk'aw k'awꞈ la leh ha lehˬ jaˇ leh pawehˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ chi beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo kaꞈ maˇ loꞈ-e. Awˬ pa tawˆ la leh yawˇ htaꞈ g'a beˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi paˍ ponˬ laˬ htaˇ mehˉ-a ve chi beuꞈ mawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ suh-a ve chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, ha lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh beˬ piˇ ve awˬ lawn. Chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ a k'a pawehˇ te piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, heh hk'aw k'ai leh ti mi hk'aw k'ai kanˉ te k'awꞈ la ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ a laˇ k'o htoꞈ ma te le k'o pawehˇ te ve yoˬ le. Ha lehˬ a laˇ k'o pawehˇ te ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a laˇ k'o pawehˇ te ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve yoˬ naˉ le, pawehˇ te ve maˇ k'oˆ k'o bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kuˬ pawˍ ha leh hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi awˬ ha lehˬ a laˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ kuˬ leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yawˇbaˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve paw nyi gaˬ laˇ k'o pawehˇ te ve ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'o Yawˇbaˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paw nyi gaˬ laˇ k'o, a shu yawˇ paw nyi yawˇ pawehˇ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 6 leh 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ yawˇ ve paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh pawehˇ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˆ ve yaˇ miˇ pawehˇ te ve htaꞈ k'awꞈ pawehˇ kaˆ maˍ ve aꞈ nyi leh nyi ma tu jaˇ leh, hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˉ k'oˍ g'a tawˆ cheˆ taˍ ve kaꞈ, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve paw nyi te leh pawehˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Aˍsuˍeˍruˆ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve, oˇ kaˬ lo yawˇ ve jawˇmawˇ ma Vaˍsaˍtiˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve maˇ tawˆ la ve pa taw lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o Iˉsaˍtaˆ htaꞈ jawˇmawˇ ma k'awꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve law. K'o Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve pa taw, awˬ pa chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ, nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ dawˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a pawehˇ te ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ pawehˇ te ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o, chi ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve tiˉ cawˬ tuˬ ve laˇ, dawˇ haˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve laˇ. Dawˇ haˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-oˬ, ha lehˬ htaˇ teˇ pawehˇ te tiˉ k'o yoˬ, dawˇ haˍ k'o hk'aˬ hk'e te-oˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ. Tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, haˍ ve, g'awˇ ve, naˬ ve, gawˬ ve g'a hpuˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te chehˇ-oˬ. Ha kuˬ-ehˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hoˉ naˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kuˬ-ehˍ, bon lawˬ-ehˍ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-ehˍ le. Tuꞈ hkanˍ laˇ k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ. Peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ lawˬ. K'awꞈ ha lehˬ ve laˇ k'o, ha lehˬ k'oˆ k'o taꞈ iˉ taˇ chehˇ. Ha lehˬ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hoˉ naˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ paˇ htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh pawehˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ha lehˬ ha k'o pawehˇ te ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, dawˇ haˍ laˇ k'o G'uiˬsha kuˬ leh bon lawˬ ve, chi ve awˬ leuˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui pawehˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ leh pawehˇ te cawˇ ve le awˬ lawn shehˆ maˬ beˇ maˍ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ leh pawehˇ te ve k'oˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a laˇ k'o, ha lehˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa lehˬ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, pawehˇ lonˉ pawehˇ laˇ htaꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'oꞈ hk'aw lo k'ai haˉ ve hk'e le, suhˍ hehˉ dawˇ ha kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ mawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo loꞈ e leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve le, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ g'a chehˇ haˉ taˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ pa taw ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ha lehˬ pawehˇ te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw ve taˇ ca te, a naˍ ve taˇ ca te le. Chi ve awˬ ngaˬ hui mehˉ k'ai ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la peuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ leh pawehˇ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 15 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ha lehˬ ve chaw geh k'o ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve yoˬ. Mehˆ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ leuˉ leh ha lehˬ ve pawehˇ te cawˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve pawehˇ htaꞈ g'a te tuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw awˬ pon ha lehˬ ve pawehˇ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ meh cawˬ ve hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ pawehˇ te cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ te 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ hoˉ Saˍkehˇ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ tanˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ te leh bon te ve yoˬ. Yawˇ pawehˇ te leh bon te ve awˬ hk'aw lo, teˇ pun heˍ caˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve htaꞈ tanˬ leh, mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a k'oˆ ve tanˬ leh, oˇ ve teˇ nyi hk'a laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ bon te ve awˬ hk'aw lo caˍ piˇ taw piˇ leh awˬ bon te piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh ha lehˬ jaˇ leh pawehˇ te ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve pa taw yawˇ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, g'a ponˬ g'a hpehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leuˇ chehˇ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh pawehˇ te tuˬ tanˇ leuˇ sheˍ tehꞈ, nyi ma teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh pawehˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. 116 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh 111, 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ le ceˇ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, suhˆ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi. Hk'aˬ hk'e htaˇ le, htoꞈ ma le, hk'aˬ ma le g'aw nyi peuˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ pawehˇ ceuˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh ve htaꞈ ceuˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve pawehˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi a nyi sheˍ, k'awꞈ g'aw nyi a nyi sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. 50 pawˆ biˇ chiˇ mvuh tawˆ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ leuˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a peuˬ ve awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ pon, bon chiˇ mvuh ve pawehˇ te ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, g'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a dai leh ha lehˬ htaˇ ceh paw nyi htaˇ ceh pawehˇ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le awˬ pon g'aw nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve co ha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve le, pawehˇ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve paw nyi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve chi ve lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le pawehˇ te tuˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Dawˇ haˍ ve k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, ha lehˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ k'o, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.